Nawr, wrth athlu clod Thomas Jones heddi, dwi am wneud dau beth. Yn gyntaf, sôn am y dyn godidog o ddifyr yma i ddechrau, ac yna'n ail, trafod peth o gynnwys yr almanaciau Cymraeg, a gyhoeddwyd yn ddifwlch ganddo fe rhwng 1680 a 1713 pan fu farw. Y dyn ei hunan i ddechrau. Brodor o feirion oedd e, sir enwog am ei merched hardd. Iawn an? Fe'i ganed ar Galan Mai 1648 yn Rhêr Ddôl ger Corwen, yn fab i deiliwr. Felly un o'r werin bobl crefftus oedd e, ac mi ddilynodd ôl traed i dad drwy ddod yn deiliwr. A fy'n 19 oed, fe fudodd i Lunden ymlwyddyn y tân mawr i geisio gwneud ei ffortiwn. Digon o blwc, digon o fenter ynddo fe, ond mi roedd teilwran y brifddinas yn waith di-elw iawn, a crafu byw fi hanes e. Felly dyma fe'n newid i fyd, yn troi at y byd cyhoeddi, ac yn galw ei hunan yn autodidactus, yn hunan addysgedig. Pan oedd e'n 8 oed, fe gyhoeddodd ei lyfr cyntaf, The Character of a Quack Doctor, 1676. A thrwy lobio yn egniol a gwneud niwsans ohono'i hun, ar ddydd Calan 1679, fe enillodd patent brenhinol oedd yn cynrytau iddo fe ac iddo fe yn unig i gyhoeddi almanac Cymraeg blynyddol. Roedd hi'n amlwg o'r cychwyn bod na ddeunydd dyn busnes yn Homos, achos roedd almanaciau Saesneg yn gwerthu fel tân gwyllt yn ystod y cyfnod hwnnw. A thrwy ddarllen cynnwys yr almanaciau yma, mi ddawn ni nabod y cymeriad, y dyn difyr Thomas Jones yma, y dyn pigog, cythryblus. Gwyn Thomas Bangor bua'r disgrifiad ohono fe fel hen fflyer o gadno. Erbyn 1696, mi roedd e wedi symud i Amwythig i sefydlu'r wasg Gymraeg gyntaf yn hanes Cymru, y wasg Gymraeg swyddogol gyntaf, a dod yn brif gyhoeddwr llyfrau ac almanaciau Cymraeg. Fe felly oedd John Roberts Williams, Dylan Iorwerth a Rupert Murdoch Cymru. Wir i chi mi roedd e'n adnabyddus i bawb yn ei ddydd. A dwi'n cofio pan ddechreuais i ymddiddori ynddo fe ac ymchwilio i'w hanes e, oedd hyn tua canol y 70au, fe es i ag an fy ngwraig i Amwythig i chwilio am ddeunydd amdano fe. Dyma ni'n cael llety mewn gwesti yng nghanol y dre, ddim yn bell o Hills Lane lle roedd cartre Thomas Jones ei hun. Ond chawson ni fawr o gwsg yn y gwesti. Roedd na gariadon mwy llamsachus na ni yn y stafell nesaf ato ni. Ac mi roedd y waliau mordennau a walet cardi. Ac o'n wrthi dan 3-4 y bore. Beth bynnag, fe gafwyd gwell hwyl yn yr archifdi. Gyda llaw yn wahanol i Bob Owen, nes i ddefnydd llawn o'n wraig fel copïydd. Beth yw'r pwynt o gael gwraig os nad yw'n fodlon fod yn amanuensis? A chwarae teg i Ann, hi fwrodd y jackpot. Mi ddoth o hyd i enw'r almanaciwr yn yr assessment roles am Amwythig. Nid fel just Thomas Jones, ond fel Thomas Jones the Stargazer. Ydy hwnna'n dda? Hynny yw, mi roedd yn amlwg yn adnabyddus i bobl oedd yn byw yn Amwythig fel ser ddewinydd o fri a dylanwad. Sut ddyn oedd e? Stwcyn bach penderfynol a chwynfanus. Eglwyswr rhonc, fe gyhoeddodd gnwd o lyfrau gweddi, catecismau, llyfrau defosiynol, wedi cyfieithu chwedl Morisied Môn by some heavy brother of the church. Dwi'n licio disgrifio hwnna. Ac mi roedd e mor danbaid wrth Gatholig ag Ian
ac mi roedd Thomas yn teimlo fod arno fe gyfrifoldeb i borthu gwladgarwch Prydeinig a Phrotestanaidd. Un egniol oedd Thomas, yn gweithio yn ddiarbed ac ar drail mae'n siŵr i wraig hir ddioddefus Mary Jones. Fe fydde'n dyfynnu'n aml allan o lyfr y diarhebion. Pob gorchwyl bychan sy'n ormod o dasg i'r diogyn, ond i rifydd a'r diwyd nid oes dim yn rhy anodd i'w ddysgu. A diolch iddo fe, mi ddoth amwythig, oedd yn dref o ryw 7,000 o bobl bryd hynny, mi ddoth amwythig yn brif ddinas argraffu Cymru. Ond un tra checrys oedd Thomas, un oedd yn dal dig yn erbyn pawb oedd yn tynnu'n groes iddo fe. A rhan o'r rheswm am hynny oedd ei fod yn hypochondriac heb ei ail. Os bu grumpy old man yng Nghymru erioed, Thomas Jones oedd hwnnw. Mi roedd yn dibynnu yn drwm ar hen feddyginiaethau a pherlysiau o bob math. Yn enwedig wrth ymladd yn erbyn ei brif anhwylder, yr hyn oedd e'n alw yn y chwys anferthol. Gan fod yn llewygu ac yn llesmeirio'n aml, mi roedd e'n gorfod yfed yn gyson drwy'r dydd. Ond wrth yfed cymaint, mi roedd e'n mynd i chwysu yn ddifrifol. A cofiwch fod hyn felly yn y cyfnod pan nad oedd antiperspirants a deodorants, dyf a nifiau, heb sôn am links ar gael. A thros gyfnod o 6 blynedd yn y 1690, meddai fe yfais fwy nag abusais. Roedd e'n gorfod newid i grys 5-6 gwaith y dydd. A dyna sut y doth Thomas Jones yn adnabyddus i ddarllenwyr i almanaciau fel y Sywedydd Chwyslyd, yn ytrach nel fel the Stargazer. Doedd e ddim yn un hawdd ymwneud ag e. Rhwng y paranoia a'r hypochondria, y cecri a'r croes dynnu, mi roedd e'n ddyn anodd a dweud y lleia. Ond allwch chi ddim llai na gedmygu grym i ewyllus. Yn o'r bar o Ddywyn Gruffydd, mi roedd e yn wr fel dir. Mor benstiff a Thatcher, mor styfnig a mastiff, ac eto mor lliwgar a difyr a neb yn yr oes honno. Parafedd fod Bob Owen wedi dwlu arno fe. Ond nid oedd e'n ymgorfforiad o ddiawledigrwydd i arwr Bob Owen ei hun. Wel, fe fi Thomas fyw i weld oedran 10 yn ôl amode'r oes honno. Fe fi farw ar y 6 o Awst 1713 yn 65 oed. Fe fi 300 flwyddiant i farw felly yn disgyn ar ddydd Mawrth yr Eisteddfod Genedlaethol eleni. Byddai'n dda iawn gen i petai chi gyd yn neilltuo munud i feddwl amdano ar y diwrnod hwnnw. Yn wedi gan fod i almanaciau fe wedi bod yn fodd i gadw'r hen eisteddfodau'r dafarn fel o'n nhw'n cael ei galw, yn fyw bryd hynny. Beth am i chi gael boled o gwrw ar y maes a chodi gwydred cof am eisteddfodau'r almanaciau a Thomas Jones yn benodol.